Malawi Brief. Ya, ine ndine mmodzi amene ndili nzika yokhudzika, ndili okhudzika kwambiri kutenga ndi zimene zochitika dziko muno. Ifeyo monga achinyamata tili okhumudwa kwambiri kutenga ndi zimene zikuchitika dziko muno. Ine ndine mmodzi wa achinyamata amene tikumva ululu, amene tisakukondwera ndi ulamuliro umene wa uwu wa uchigawenga wa DPP umene ukuchitika. Ndiye mundimvetse bwinobwino, 'cause tifuna tiyankhule zinthu ziwiri zitatu pano. Choyamba, inu a DPP, kodi mukuyiwala kuti inuyo ndinu amene munamisa za uchigawenga dziko muno? Kodi mukuyiwala kuti inuyo ndinu amene mwapha maalubino ochuluka kwambiri mdziko munomu? Kodi inuyo mukuyiwala kuti ndinu anthu amene mwaombera anthu ndi mifuti, live bullets? Ndinu amene mwaponya anthu mabomba m'makomo mwawo, anthu ali nyumba, kumapha ndinu nomwe. Ndiye lero mufuna mudzioneka ngati inuyo ndinu anthu anzeru bwanji? Mukumanga anthu osalakwa, mukuzunza anthu osalakwa pa zifukwa zosaoneka bwino, just because kuti ndi anthu otsutsana nanu. Chifukwa chani mukupanga zimenezo? Achinyamata ambiri akuzunzika munsero, mwagwira. Taona mupereka mphamvu kwa achinyamata anu aina Jomo ndi azinzawo kuti azizunza anthu otsatira chipani chotsutsa boma cha MCP. Ndiye lero tifuna tikuyankhuleni. Ine ndikuyankhula izi moyimirira anthu onse, ndikuyimirira achinyamata onse amene ali kutsogolo kwangako. Ndikulipo ndikuyankhula izi molimba mtima kuti mumve. Kaya ndinu achisale, mumve. Andimva inuyo, inu achisale, ndinu munthu womvetsa chisoni kwambiri. Zimene mukupangazo, nkhondo imene simungayikwanitse. Mwatizunza, mukuzunza anyamata athu, ena ali musero pankhani zosadziwika bwino. Ndiye ndifuna kuti mumve kuti achisale inuyo, ifeyo tikadzuka, ndikupasani, this is the last warning, tikangodzuka kuti tipange za inuyo, tipange za masapota anu komanso phatikiza inuyo achisale, simukhala dziko munomu. Ndikutsikimizirani, osaka asanduka osakidwa, musakidwa inuyo. Kuyenda kwanu mudziyenda ndi military, ndipo inuyo achisale simungachite kanthu. Inuyo dziko lonselo simungamaopseze. Inuyo ndi ndani? Eh? Inuyo ndi ndani? Andi ngati amene munali anthu amene adakhale ali musero, anthu amene adakhale ali kumaula, munali inu ya DPP, including iwe Chisale, kuti ndiwe munthu woyipa, wapha anthu. Ndi anthu angati amene achidwa dzipongo? Isanjauti anaphedwa chifukwa cha iweyo, galuyo. Undimva? Ndiye osamopsezea anthu, kumatuma anthu kuti azisakasaka nyamata mama akawotseta chipani cha MCP. Ndiye tikukuuza, ife tikuyimira anyamata onse a MCP, komanso tikuyimiranso anthu onse otseta chipani cha MCP, omenyera maufulu ena onse amene sasakidwa sakidwa chifukwa cha iweyo, kuti tikangomva kuti mwagwira kapena kuti mukusakasaka munthu wina wake kuti mumugwire pa nkhani zosadziwika bwino ngati zimene mwayambazi, ndikukuwuzani, kununkha mphira. Mugwire mawangawa, mugwire mawangawa, kununkha mphira, ndipo kuitika zinthu zoti ine simunazione moyo mwanu. Mwandimva? Nkhani ya anamiwa, takumva mwagwira anthu ena pa nkhani za zinga zimenezi. Inuyo, kuti ndi anthu angati amene munagwira mu nthawi yanu? Anthu amene anakhapa Billy Mayaya munagwira. Ndiye lero ino momwe kuti inuyo mudzikoza mavuto amene ali mdziko kunomu, zinthu zimene munapulumisa Amalawi, zinthu zochuluka anawina inuyo. Inuyo munawina mobera, komanso munawina chifukwa cha bodza. Anthu anapasani voti chifukwa cha mabodza amene munali nawo, onyoza Chakwera kuti Chakwera ndi wolephera, pamene inuyo mwalowa mboma, Chakwera wakusiyirani, zikukanikaniso, zinthu zingokwera mtengo. Momwe mulimbana ndi zimenezo, mulimbana ndi anthu osalakwa, mukuwazunza anyamata MCP. Ndifuna ndikuuze, musowa mtendere, simudziyenda. Ndikudziwani mmakwanu, komanso mudziwe kuti masapota anu tikupa tapatsa ulemu mokwanira. Tiyamba kuthana nawo, ndipo nkhondo iyi simuyikwanitsa, nkhondo iyi simuyikwanitsa. Andimva? Chakwera sanakutsa nausiyani boma, koma ndifukwa chaninso mukuchutsanso kunyoza, mukuchutsanso kutukwana, mukuchutsanso kuzunza? Simungatikwanitse. Ndife omwe aja tayinyamata Malawi yonse tilipo, tili ponseponse. Ndipo inuyo ngakhale mukugwira anthu, ife enafe simungatikwanitse. Mukunama, mukunama, mukunama. Tikhapana. Ndipo zimene mwayamba ziyembekezerani zazikulu kuchitika mdziko muno. Mmodzimmodzi wa inu azisowa mosadziwika bwino. Ndikutero ndineyo, simungatiopseze ndipo ife sitingakuopeni. Ndikuyankhula ndine. Good morning. Today is Saturday in the morning. Mwazuka bwanji Malawi. Ndabweranso ine ndithu Kamlepo Kalua. Ndinapuma pakati pa chifukwa nali mu investigations. Malawi muno mwabwera anthu amene akufuna kuti awonongese bomali, anthu amene anali ndi boma lapita lija kumakhala ngati anayamba ma companies ku Dubai, anayamba ma companies South Africa, anayamba ma companies mu Zambia, mu Tanzania umu, mu Kenya, mu Botswana umu, mu Zimbabwe, ndi makampani awo. Ndiponso ena anayamba makampani ku Germany, company ku UK, Australia, anayikayika anthu mosemu. Ndi makampani awo azibwera kuzakhala ngati akufuna chita invest muno Malawi. Ndeno azatumiza azungu. Azungu aja amalandira ma commission makampani amenewo kuti ife bwana timakusatirani ndipo tu taona kuti congratulations mwawina, nde ifeyo tikufuna kuti yatithandize dziko lino, kuteroko tili ndi mphaso, tikupasani ma fertilizer aulere pakali pano, tithandizanso ndalama zogula chimanga. Hehehe, ndi okhaokhawo. Ino chinsinsi chimene chichi muchimvese, it's a deep, deep, deep secret. There's no way Malawi could have an investor who is interested soon after a new government has been ushered in. No way, no way. Even in Europe, investors, they don't just come for the sake of investing in that country. They look at geographical area, geographical challenges, and any other factors, the environment, etc., the workforce, the behavior, the culture of that country. That is why they are saying foreign direct investment, FDI. Ndeno ndizafotokozanso mbiri ya ma degrees pa dziko lonse lapansi. Ndizakufotokozerani whether a degree in law, a degree in philosophy, a degree in economics or development economics, and zachitanso define each and every degree that is offered by any university on earth, and why others are taken as very serious and others are not taken as serious. When those who are taken as serious, they may not be serious, and those are not taken as serious, they may be very serious. I'll tell you the reasons why. Koma ndibwerere kankhani investment. So no, Malawi geographically is challenged. When it comes to environment, it's disaster. When it comes this, you know, the, anyway, let me explain a little bit here because I want you to understand. Munali ma companies Malawi muno during the federal government. They were controlled and headquartered in Salisbury, now Harare, in Rhodesia, now Zimbabwe, and a few from northern Rhodesia, which is today Zambia. And they had connections with Mozambique. Some agencies were in Mozambique, like Manica Man George and other companies that were there. Renes, in those days, we had them here. And the operations, ama company amenewo, there was a challenge, a big challenge. This is why Press Group of Companies or Corporation was established to inherit those companies because they were facing challenges, geographical challenges, environmental challenges, and any other challenge that or challenges that you might call. Then pamene panabweranso MDC, Malawi Development Corporation, anazatenganso part of the companies like hotels and others, soft companies like hotels and others. We had the Malawi Marketing Corporation, Import and Export, Chipikus, and etc. While Press Corporation had Hardware Stars, Press Bakeries, Press what what furniture, Press what what, and all PTCs in those days, People's Trading Center, and later on it became People's. And these companies were under press. Then they went to Bank, they went to Fincom through ADMARC, they went and different, different, different places because those foreign directors could not operate in the country anymore. Now, because of the challenges that I've just cited. This is why anthu ena osazindikira bwino kuti ayi kumala muno tinali ndi macompanies ambiri ndiye panopo anatha. No, it's because the Press Corporation, MDC, amachita absorb these companies. They were being get all their process, whatever, they were taken by MDC, the mother company. They were taken by Press Corporation also as a mother company. Then after experiencing heavy losses, then Kamuzu decided to come up with a Press Trust. That trust was to control managers, sometimes these incompetent incompetences in the grouping of these companies. This is why General Hardware Stars and General Hardware and whatever that we had in Malawi had to go and slowly and they had to be disinvested in on the scene. Ndeno anthu ambiri akuti hey, tinali ndi chakuti tinali ndi chakuti koma sakuziwa kuti the owners of those companies abandoned them. So Kamuzu, looking at how to sustain employment in Malawi, decided kuti atenge macompanies aja kayachita malosses chani chani palibe kanthu. This is why the World Bank came in after, and proposed to Malawi government structural adjustment in those days kuti at least kukhaleko kuti at least zina ndi zina zagulise. So when Bakili came in, when he was told that, he was so fearful of that, then he started selling most of these things. This is why today we don't have most of the companies that we had in the past. Now amene abwerawo azibwera ni makampani omwe aja. Even those who be supplying fuel will be those people that have acquired so many interests in partnership in with those bogus companies that have been created. So they'll be coming here. And when they come here, mind you, we might experience one of the greatest company depression in this country ever, because these are bogus countries, the companies that will be coming here to invest in Malawi by offering us as an attractive package free fertilizer zimene agula kale ndi ngati nyambo yofuna kuti ife tikoledwe and we end up just that. Then they will be creating maize in partnership with certain government agencies in neighboring countries. Then they will be saying, "Malawi, we are selling you this." Pamene ndi omwewo ino Amalawi tikuwuzani zonse tindi information yopya one kuti tikuzondedwa. Mmene ndikunena pano ine ndine mmodzi amene ndayamba kuzondedwa ever like ever before. Many people have gone to lie to Professor Arthur Peter Mutharika about me. Some of them have even gone to destroy my name there. Some of them, they're even thinking of killing me once again. Ayika zinthu zambiri kuti andiphe in a new government to just mind you. And this is very sad that they are doing. Most of the people that were friends to me, were friendly to me, and we were friends, osajathawa chifukwa chakuti panopa akudya bwino koma chakuza sichimba ng'oma. As people celebrate, sometimes we may be celebrating in vain, because what comes is only controlled by God, not by anybody else. Ndeno macompanies azibwera alengeza bogus figures like what happened to Chakwera. After Chakwera was seen kuti he was about to get rid of his vice president, there came so many companies that were created by a certain interest group. Achakwera sanaziwe. And I told each Achimwendo to warn him, "Achimwendo, Achimwendo, be very careful. You are running a government that at the end of the day, you regret what you have lost." Achimwendo sanandimvere. Ndakhala ndikuwauza. Sam Kawale was my best, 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 best ever, and ndimamuuza zimene ineyo ndimamuuza zabwino kwambiri: "You'll be a minister, you'll be with this and that, koma mchenjere, chakuti chakuti, usadandaule." When he became a minister, I was his enemy number one. He made sure kuti constituency kwanga kusapite chimanga chilichonse, and he contributed to my loss in the constituency. But anyway, I have forgiven him. No, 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 no strings attached to it. These are young ones trying to be politicians when they are not politicians. Sometimes you must be able to understand what politics is all about. A definition of politics in Malawi is very different from the real definition of politics. Amalawi ambiri, they go to politics because afuna adye kwambiri, because of chita. Some people are even suggesting kuti 50-50 gender. Politics is a different ball game, akuluakulu inu, akuluakulu. It's not what you see. Chonde chonde munimvere, it's not what you see. Politics, blood is part of politics. When they kill somebody, it's when now the fuel, the love that people have for that particular party in politics. Now, ndizakuuzani zinthu zambiri. This is why I'm the most hated now, somebody, both in government and as well as in the opposition. They want to get rid of me, and at all costs they'll put a bout on me kuti I should be eliminated as soon as possible. Koma, there's God in heaven. Now, so what I'm trying to say, my loss ku constituency, I did not lose. Koma kunali heavy, heavy, heavy political interference trying to kill me politically, try to get rid of me so that I'm no longer a politician or I get completely bogged down or completely finished when it comes to political now history of this country. Now, they tried during Bakili time to kill me. They failed. They tried during Kamuzu Banda, and when Kamuzu Banda realized, he called me. So we are together most of the time on Fridays and every Fridays. And Dr. Banda died giving me 50,000 kwacha a month in those days. It was quite a lot of money because we became friends. I used to tell him, he could listen to me when I could tell him about what politics is all about. He could not believe it, but he was a man that is taken in Malawi as a political giant. But I would tell him that politics is, is not what you think. There's more to politics than you can see. So some people, they would like to kill that part of history because to them, to me, I'm a threat. But I'll tell you, I will open up Malawians so that you know what politics is all about. It's not a game of community-based whatever, assistance, development, whatever that people might see as a benefit out of that particular so-called politician. No, there's more to it than what you think. Economy is tied to what politics is all about. If that politics is not understood by citizens or citizenaries, then that country will not develop. That country will not appreciate about what the government is all about and who is in government. Kuzakhala kuti aa talakwisa. Each time you say aa talakwisa, because you don't understand what politics is all about. Then no, ndafotokoza izi kwambiri because I want you to appreciate what we have discovered. So this economy, you might say kulutirira ulululululululu relation, but at the end of the day, you see that it's not what mukululutira for, that is what is happening. Donald Trump, when he actually, he was a businessman, but he misunderstood the Washington agenda. So when he was outside, though he was a president prior, koma asanaziwe 5 years ija asanaziwe kuti what government is all about. This is why they played him and he lost. And this is why also here they played Professor Peter Mutharika and he lost when he did not lose the elections. So they will do it again if we don't understand what politics is all about. Others will come and insult me. Others will come will say so many things against me. But politics is not what you think it is. So in parliament today, we have three types of politicians or three types of members of parliament. One is a business type of a politician that goes there for businesses, contracts, and the like. Secondly, job seekers that will always be respecting the authority that have appointed them. Then they are politicians. Politicians, they are there to serve the people, understand what it is, the House, so-called parliament, how it is interpreting the definition of a budget, definition of their presence in parliament, and how people can be assisted. That is what is, that is a politician. Now, anthu amene ndakuwuzani ineyo awawa awa, they are people that you have to be very careful when dealing with them. Otherwise, you'll miss out the entire spectrum or the entire show ya imene kuti in politics. So I wanted just to differentiate and tell you a little bit, but I'll say much more tomorrow's recording.